Тухаг Али бақтайым, үш бақтым, ек бірші бақтым халқы пен, соға перем ойттық алтын кен. Ол бар болса, беп бар, қор болмай, қыпа тұрағалтына дарқы пен. Ал екінші бақтым тіл пен, тар шөкті тілптен, тілптен, кей-кейде дүниеде түгілісепте, асет тілптен түгілмен. Бақтым бар үшінші ота те, құдай дейкім терсе ота терім. Вот сол кетчалға тәтча барсықпа, ойлан бая келдағы отал бейдер.